Tolak sampah. Ade do kembe ite ya, Dek? Ade boye-boye, boye sampah no. Balap. Belok asik nih, guys. Pantai Kuang Wae. Jadi model. Produser susah nih. Produser, produser, produser susah. Malah produser dia. Cuma tulak nyawa. Cuma tulak nyawa produser tuh. Masuk kanan. Peng, tunuk terus. Mantep. Halo, guys. Halo, guys. Wih, guys. Bahasa nono nih. Bahasa. Telu man bahasa. Tidak. Nih, paling rajin bahasa ya. Minyak baru tuh, deh, anu, buka baru no, deh. Buka baru. Nah, itu bau apa? Tereng no. Karcis. Pada, nih, mabuk tuh nih. Yang jadi minyak. Berapa yang kita kayu beli? Bantal-bantal. Lapangan enggak ada kayu tuh. Bantal. Bantal ya. Roda. Lalu, dengan balap. Apa jadi ini nih? Wah. Messi. Oh. Wah, wah. Oke, ekspresi, siap-siap. Temen bombe. Anteh nah, anteh di YouTube. Jangan lupa subrek. Channel saya lagu. Channel saya lain. Hah? Channel saya Dor lain. Channel. Produser, produser. Baru-baru dulu keluar. Kembali lagi. Baik. Ya, kembali lagi bersama saya. Umur yang ndeq bani berkorban. Iya, soalnya aku pengen. Bah. Mbak Rahim, boleh bawa kamera? Syuting ke ni nani aja. Pelang-pelang kene nah. Anu, anu. Sayang.